Demo takuk kepado azab. Nabi duk royak. Ha, tu. Tibo-tibo ado sore sahabat Nabi saat ni tu. Nah, ado sore sahabat Nabi saat ni tu gapo namo? Iaitu dio tak teriok, mato dio kerah. Namo sapo? Usamah bin Zaid. Usamah bin Zaid. Bo Nabi royak sudoh doh, dio tanyo, "Ya Rasulullah, geno aku tak teriok sore?" Ha, gano buleh aku tak teriok sore, ya Rasulullah? Nabi kato, "Mari, mari, mari." Nabi lah, "Mari, mari, mari." Dio mari sapa Nabi, Nabi selalu pege. Bup. Nabi tepuk di dado dio. Nabi tepuk di dado, bup. Nabi kato, "Ukhruj ya aduwallah." Tubik, hei seteru Tuhe. Baru teriok dio. Teriok lah. Baru dio menangih. Bilo Nabi tepuk dado dio, Nabi kato, "Ukhruj ya aduwallah." Tubik, hei seteru Tuhe. Rupo-rupo sete duk dale hati dio. Ha, sete duk dale peruk dio. Jadi kerah peda. Kerah. Bo Nabi kato, "Tubik." Tubik sete, tubik yang ni gak teriok, baru teriok dio. Bo teriok tu Nabi kato. Nabi kato gano? Nabi kato, Usamah, Nabi kato gano? Nabi kato, "Jumudul aini min qaswatil qalbi." Kerah mato ni sebab daripado kerah hati. Kerah mato sebab hati kerah. Jadi mato tak teriok ore duk royak bendo-bendo tu kerano hati dio kerah. Sabit tak teriok. Royaklah hatu sete pun tak takuk. Royaklah nerako gapo tak teriok. Geno tu hati dio kerah. Nok buleh kerah mato tak teriok ni kerano hati dio kerah, Nabi kato. Wa qaswatul qalbi min kasratiz zunubi. Nabi kato pasal apo buleh kerah hati? Saat ni mato kerah sebab hati kerah. Sebab apo buleh hati kerah? Nabi kato tak dok mugo lain, sebab doso banyok. Sebab doso banyok. Ni ore kerah hati sebab doso banyok. Nabi kato pulok, Nabi kato, "Wa kasratuz zunubi min nisyanil maut." Sebab apo buleh ore tu kerah hati dio? Sebab apo buleh ore tu saat ni tu banyok doso? Sebab apo ore tu banyok doso? Sebab dio terlupo ke mati. Ha, ore ni terlupo ke mati, tak ingak ke mati. Sabit doso banyok. Tak itu ya? Ore tak ingak ke mati, wak doso selalu doh. Nah, dak ingak ke mati, yo berik gerak. Lalu doh, tak gi doh karaoke. Tak gi doh nak ละคร ไม่ไปแล้ว. Ha, tak gi doh, tak gi doh, tak gi doh, tak gi doh. Ha, dio kato gitu. Oh, อันตราย nak ละคร. Ha, สีเขียว สีแดง สีชมพู เลาะละ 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 สวัสดีจ้า พี่จ๋า. Ha, doh berhenti situ siak lah doh. Hurung kereto kito. Yo buat tu nok royak tu. Tapi dak ingak mati dak, dak, dak. Dak, dak, dak. Ore dak ingak mati hundo sereh, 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 sereh doh. Duo kereto 102, 103, 104. Ingak tak mati, mati, mati. Ha, dio tabrik doh. Buke lembu sajo doh, ingak mati pun bijak tabrik jugo. Ha, ni nok royak tak ingak mati ni, apo panggil? Ore tak ingak ke mati ni, sebab-sebab doso jadi banyok. Nabi kato sebab apo buleh ore ni? Ha, buleh ore ni doso banyok kerano dio tak ingak ke mati. Nabi kato, "Wa nisyanul maut min tulil amali." Sebab apo buleh ore tu tak ingak ke mati? Sebab gapo ore tak ingak mati? Nabi kato, "Min nisyanil maut, min tulil amal." Nabi kato ore tak ingak ke mati ni sebab dio panje ange-ange. Tidok, panje ange-ange. Ha, ore ado panje ange tak lupo ingak, tak ingak mati doh. Tidok. Ha, ore terlupo ke mati ni, ore panje ange-ange. Duk raso kato, "De lagi, de lagi, de lagi, de lagi." Dio kato, "Pade doh weh demo tu. Rambuk berube doh. Buke rambuk dok, bulu hidung berube doh. Pade doh lah, 40 lebih doh, dok main karaoke lagi. Hai, lambak lagi nok mati kawe. Tidok. Geno tu, ha tu panggil panye ange-ange. Dio panye ange-ange, nok royak tu ore ning terlupo ke mati doh. Ha tu, terlupo ke mati. Kalu ingak ke mati, tok panye ange-ange, geno, tak leh, tak leh, main tak leh lah. Hai, kawe dio raso tak de doh, tahu dak pen he. Ha, tok berani doh, tok berani kawe ni, nok sangguk-sangguk dio, dak pen nok hidup ke dok lagi ni. Ha, tu ore cek tu ore ingak mati lagu tu tu. Kalu ore panye ange-ange dok kiro. Dok kok-kok doh tu, ai, dio kato. Dok berjudi lagi. Oh, dok gi lagi pak berjudi. Tue bokok doh, geno. Dio beraso kato lambak lagi nok mati, panye ange-ange. Ha, panye ange-ange ni masaloh jugo. Ore panye ange-ange ni. Nabi kato gapo? Wa tulul amali min hubbid dunya. Sebab apo kito ni jadi panye ange-ange? Sebab apo buleh panye ange-ange? Nabi kato sebab kasih kepado dunio. Tu nok royak. Kasih ke dunio, panye ange-ange. Dio kato, tok payoh lah, tani derie tak de make doh pokcik. Oh. Wi anok-anok jadilah. Hai, lambak lagi kawe. Tidok. Ha, tu. Bilo panye ange-ange ni, sebab gapo panye ange-ange? Kerano kasih kepado dunio. Pasal kasih dunio. Ha, kasih kepado dunio. Sebab tu yo panye ange-ange. Dan yo pasal ingak ke mati, yo tok wak gapo doh. Yo tak dok ange-ange doh. Yo mesti keno wak ama doh. Ni dok. Yo terlupo ke mati. Sebab apo terlupo mati? Dio panye ange-ange. Sebab apo dio panye ange-ange? Kerano dio kasih pado dunio. Dok nok lagi. Allahu Akbar. Kayo habih cekak, dok nok lagi, dok nok lagi, dok nok lagi. Ha, cubo tengok. Ha, dok nok lagi, dok nok lagi. Kerano apo tu? Dio kasih pado dunio. Nabi kato, "Wa hubbud dunya." Ore kasih kepado dunio, Nabi kato, "Ra'su kulli khati'atin." Ialah kepalo kejahate. Kasih kepado dunio ni sebab-sebab tanggo-tanggo segalo tiak-tiak panggil kejahate. Jadi สุดท้าย sekali, nok timbul kejahate ni, mari di kasih dunio. Ha tu. Sebab apo ore bede ore kasih pado dunio? Ha tu nok royak. Yo สุดท้าย sekali, สุดท้าย sekali, neh. สุดท้าย sekali, ore panggil kasih pado dunio. Dio kasih dunio tok nok kecek doh lah. Kasih dunio ni lah tanggo nok buak jahak. Segalo kejahate mari di kasih dunio ni. Gapo namo kasih dunio? Nok ko duik, make upoh tu, make upoh ning. Ha, berete duik dio tu tok baya, tipu gere dio ning. Wak lari duik dio tu, mace-mace. Ha tu kasih dunio. Dio kasih dunio buleh wak belako kejahate. Tok itu. Ha, dio kasih dunio buleh belako wak kejahate. Ore upoh tu sikik pun ambik doh. Ambik, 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 tujue nok ke duik, nok ke dunio. Ha ni Nabi royak so sebab puco. Kalu kito tengok ambik di bawoh gak, puco mari di nok pado dunio, kasih pado dunio. Bilo kasih kepado dunio, membawo pado kito panye ange-ange. Beraso tok mati lagi. Tu ore kasih dunio. Ha tu. Sebab apo buleh panye ange-ange? Kerano kito terlupo ke mati kito. Sebab apo buleh kito terlupo ke mati kito? Kerano kito doso banyok. Kerano doso kito banyok, terlupo ke mati doh. Ha tu. Nabi kato, mako bilo doso banyok, hati kito pun kerah. Bilo hati kito kerah, mato pun kerah. Ha tu nok royak kato. Betali, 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 betali. Duo, tigo, empak. Tanggo dio. Akhir sekali suk di kasih pado dunio. Sebab tu dale hadis Nabi, satu riwayat yang diriwayat oleh Abu Hasan, Abu Musa Al-Asy'ari. Nabi kato geno, "Man ahabba dunyahu adarra bi akhiratihi." Sapo dio kasih kepado dunio, dio bui mudarat akan akhiratnyo. Wa man ahabba akhiratahu adarra bidunyahu. Sapo dio kasih kepado akhirat, mako dio wi mudarat kepado dunionyo. Lepah tu Nabi kato gano? Fa atharu ma yabqa ala ma yufna. Mu pilihlah hok tehe lamo, jange duk pilih hok sebeta. Tengok Nabi wi taware kito, Nabi royak. Apo maksud hadis ni ni? Man ahabba dunyahu adarra bi akhiratihi. Sapo dio kasih kepado dunio, dio wi mudarat, dio wi kese kepado kasih kepado akhirat. Sapo dio kasih dunio. Kito kecek kapung kato gini. Sapo dio berat dunio, akhirat gitu-gitu yo. He dok? Ha, sapo dio berat lek dunio, akhirat gitu-gitu yo. Ha, pehe dok gitu? Ore ni kasih dunio lah, kasih dunio. Semaye sudoh wi sale bangun nyok-nyok perak doh. Gano gaduh nok gi kerijo, cari duit. Tidok. Hok akhirat wak gitu-gitu. Tekoh de semaye, tekoh tak de dok. Yang penting buleh kerijo, gaji naik tinggi. Ha, tu Nabi kato. Sapo gi berat dunio, akhirat gitu-gitu yo. Wa man ahabba akhiratahu, sapo dio kasih kepado akhirat, adarra bi dunyahu. Sapo dio gi kasih kepado akhirat, dunio gitu-gitu yo. Pehe dok gitu? Jadi sapo dio kasih kepado akhirat, dunio gitu-gitu lah. Dio ning demo kato gak, oh, gi kerijo pukul 8 lebih sokmo. Toke tekak nok mengepek. Gano? Oh, dio dah yo buleh mengatik, tak kaba gapo doh. Ha, tak kaba gapo doh. Dah yo buleh mengatik, yo buleh berzikir. Puah-puah dio nu baru gi kerijo. Kalu ore ko darat gak, pukul 8 baru gi motong, ore kelik doh. Ore kelik gosok tange, sekerak doh di tange. Dio baru start mutu, wak pisa motong. Baru nok gi menoreh, baru nok gi motong. Dio kato gano? Dio baru tubik sejik je tu. Datuk ni lagu tu sokmo. Dio puah-puah berzikir sudoh, habih wirid dio baco tu baco ni sudoh gak. Habih ngan sunat duha, sunat isyraq gak, baru gi kerijo. Ha tu ore panggil ore kuat akhirat. Dunio gitu-gitu yo. Tidok. Ha, tu no yo. Supo tu ore kasih dunio. Ore kasih dunio, akhirat gitu-gitu yo. Penting kerijo, amale tok di belake. Ha, amale tok di belake. Kalu semaye pun, doh. Assalamualaikum, assalamualaikum. Doh. Perak doh, cukup perak, perak doh. Gano? Gaduh, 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 gaduh. Takut tak ado kerijo, tak ado kerijo. Oh, tak ado kerijo, yak gawe. Ha, itu dok? Oh, yo tu. Oh, tak leh keno gi pagi-pagi no. Oh, gi pagi tek kito. Ha, pagi tek kito. Jadi tak sempurno mano wak amal ibadat kerano kuat pado dunio. Ni Nabi royak. Lepah tu duo-duo ni Nabi kato gano? Fa atharu ma yabqa ala ma yufna. Mu pilihlah hok tehe lamo, jange duk pilih hok sebeta. Nabi kato, fa atharu ma yabqa, pilihlah kamu ma yabqa, bare yang tehe lamo, ala ma yufna, di atah bare yang benaso. Di atah bare yang benaso, yakni seta. Nabi kato mu pilih hok tehe lamo, Nabi tak royak dunio ko akhirat. Nabi kato mu pilih hok tehe lamo, jange duk pilih hok sebeta. Apo kito reti? Nabi suruh pilih akhirat. Duo-duo ni suruh pilih akhirat. Dunio ni sebeta yo. Sebeta yo dunio nok royak tu. Kayolah setaro mano pun. Neh, kito ake tingga, ake tingga, ake tingga. 60 lebih-lebih, pai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tak dok doh, tingga doh, bye-bye ngan anok cucu doh. Kalu kito ore jate, bye-bye dengan bini ngan anok-anok. Mek mung duduklah, aku nok gi doh, mek mung. Aku sapa doh, mek mung, mu duduklah ngan anok-anok tu. Mu tengoklah anok ngaji tu, wi habih. Ha, aku nok gi doh, mek mung tak leh duk dengan mung. Tu kalu tok laki mati, bye-bye doh. Tu nok royak tu, dunio sebeta je. Ha, tu nok royak tu. Sebab tu Nabi suruh pilih hok tahe lamo. Maksudnyo Nabi suruh teke kito, suruh kito pilih akhirat. Akhirat ni dah kito sene gak, Allahu Akbar. Ha, kito pilih akhirat. Puah-puah mengatik, puah-puah apo ni berzikir, baru start mutu gi kijo, make dok lagi, tak apolah make tu seta lagi kito beli, ha. Tetapi beli gi duk make pak kijo, tak dok gapo doh. Tak dok bergaduh mano, ha, buku-buku dunio tak dok gapo. Pentingnyo wi sepenuh wak amal ibadat. Ha, ni ore kuat akhirat. Ni hok Nabi suruh ni. Kerano bendo hok sebeta Nabi tak suruh tambah, tak suruh. Tak suruh bergaduh bendo sebeta. Kayo setaro mano sebeta yo. Ha, tu nok royak. Tu umur sebeta. Nikmat, oh, nikmat dulu lagi nok royak tu. Nikmat hok Tuhe wi kito, misalnyo kito kayo. Kito kayo, hok buleh nikmat sungguh sebeta benar. Belum kito mati tu tak leh raso doh. Demo kato kebun durie lah, beratus rai datuk ni kayo sungguh. Allah, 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 durie. Dah. Setahun make sulah. Tekoh durie. Tekoh durie jadi tu make sulah. Tu pun gege dah gantung kok tanggo musing dunio. Daroh tinggi, daroh tinggi, daroh tinggi. Tengok. Tak mati lagi tapi tak leh guno dah. Tuhe wi milik yo, tapi tak dok wi nikmat dah. Hok kito, situ hok kito, nu hok kito, nu hok kito, tapi nok guno nikmat tak leh. Tidak. Hakku, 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 hakku. Nok buleh guno dak? Dak. Pagi-pagi bawo air suwe gi keda kopi. Keno weh, kito kecing mani. Kecing mani tak leh make teh ore keda kopi. Nanti kabu sikit weh deh. Ha, buh tengoh-tengoh yo tak habih bawanyo. Tahu air suwe. Bismillahirrahmanirrahim. Make. Tak dok budak kayu dak, ke sambal ike tu yo. Tengok tuhe kayo. Tuhe tak wi nikmat, Tuhe wi milik sajo. Pehe dak? Tuhe wi milik sajo, tapi tak dok wi nikmat dok. Sebab tu kito nok menikmati tak leh. Ha, ni nok royak Tuhe wi rezeki. Kayo tapi tak leh raso, tak leh raso. Oh, demo kato tak apo tak leh raso pun duit banyok. Alah, duit banyok tak leh wak apo. Demo kato, oh, beli kereto pulok tu, BMW. Pai deng. Alah, naik 80 yo stop. Weh, weh, weh. Slow, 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 slow. Slow dulu. Tok cek, tok cek. Masuk mabuk kereto, masuk kereto. Pening palo, pening palo. Papedoh apo? Beli kereto BMW tak leh bawo sapa 100. Ha, baik beli kereto King, Suzuki tu, pade lah sweet tu. Kau pade nge dio. Ha, kito kayo ke? Kayo tak leh nikmat kali kereto mewoh pun. Tidak. Tak leh wak derah kali kereto BMW pun keno pening kepalo. Ha, apo paedoh apo? Ha, ni nok royak tu dunio ni sikit sangat. Yo, sikit sangat yo. Ha, sebab tu ore gilo dunio ni gak, Allahu Akbar. Sapa tak semaye ni gak, Allah, ore ni buto sungguh. Ore buto akhirat. Sebab tu kito keno kena bendo ni. Ha, ni hok Nabi duk royak ni. Hok ambo duk perulah ni hok Nabi duk royak. Ha, hok Nabi duk royak dale hadis dio, keadae kito hidup dunio ni pesen ni, pesen ni, pesen ni, pesen ni. Habih lah. Sebab tu kito mati esok, kito nok royak tak tahu ke apo, tak leh, tak leh dah. Kerano belajar ni wajib. Belajar ni wajib. Keno tahu kito belum nok mati. Ha, bendo-bendo yang membawa naf'at kepado kito akhirat esok ni keadae. Ini Tuhe duk royak. Ha, tu. Ha, tu di antaro yang Tuhe duk royak kito. Ha, Tuhe duk royak kito lagu tu. Sebab tu Tuhe duk kato, "Innal abrara lafi na'im." Tu ayat Quran tu. "Innal abrara lafi na'im." Sesungguhnyo ore yang suko buat baik, ore selalu membuat baik, buat kebajike, lafi na'im, sesungguhnyo dio dale nikmat-nikmat. Apo? Syurgo. Ore wak baik ni masuk syurgo. Duduk dale nikmat-nikmat. Mano nikmat hok paling itu sekali? Ado syurgo. Nikmat kekal abadi. Dunio pun nikmat jugo. Tapi dunio nikmat sementaro yo. Sementaro, bahke kito tak leh nikmat di dunio. Banyok mano ore duk sebing atah tika. Tue kayo, demo kato, reboh doh weh ore kayo dale negaro. Geno, reboh male kemare dale jame. Lepah tu, tahu demo kato, kito gi tengok kemare. Kelik rumoh doh, tak dok rumoh sakit doh. Geno, doh, itu tak dok wak apo doh. Ha, tu tengok. Tak leh guno doh nikmat habih doh, habih doh. Nok make pun susoh, nok minum pun susoh, nok tidu pun susoh, nok berok pun susoh. Semuo susoh belako. Nok ore kepong gi situ, nok ore kepong gi sini. Suak nasi lagi, bangun lagi, kesak tubuh lagi, mandi lagi, basuh berok lagi. Tengok tak dok doh, tak dok doh, tak dok doh. Tak dok doh, tak dok doh, tak dok doh. Ha ni nok royak tu. Apotoh lagi kalu kito nikmat banyok dunio. Tak dok buleh guno, habih, habih cuk. Cuk doh. Ha, cuk doh, nok make aye pun tak leh, nok make sup serati pun tak leh doh. Ha ni royak dunio. Tapi Tuhe royak tu, ore yang suko buat baik. Innal abrar. Ore suko yang buat baik. Ha, ore buat baik nok royak, lafi na'im. Sesungguhnyo dio ake berado di dale nikmat-nikmat. Nikmat hok paling banyok sekali mano? Na'im. Nikmatun, nikmatani, na'imun. Ha, tu nikmat-nikmat. Nikmat-nikmat. Mano nikmat banyok? Mano nikmat banyok? Syurgo. Lah syurgo nikmat banyok tak habih. Nabi royak, sahabat tanyo, lagu mano lah syurgo ya Rasulullah? Nabi kato, "Ma la ainun ra'at wa la uzunun sami'at wa la ala qalbin khatar." Nabi kato dale syurgo tak pernoh mato tengok di dunio ado dale syurgo. Tu Nabi royak lagu tak dok bile dok. Tak pernoh dengar telingo di dunio ado dale syurgo esok. Sedap dengar ngan telingo. Tu. Dan Nabi kato tak pernoh terlitah di hati ado dale syurgo. Tu Nabi buleh royak gitu yo. Ha, tu nok royak tu, Nabi royak. Tu nikmat dale syurgo esok. Oh, buoh kayu ni banyok mano tak dok, bile tak habih tu. Kito duk make lo ni deriye tu bata mah yo. Taka panye, bata mah, ceni, luwung, kacing baju. Deriye haji, deriye gone. Ha, deriye gapo lagi? Ha, tu tujuh doh. Ha, tu nok royak tu. Neh. Ha, tujuh yo. Padahal deriye ni banyok. Biaso make lagi hok 10,000 sekilo. Dok lagi. Hok 20,000 sekilo, dok lagi. Hok 70,000 sekilo, dok lagi. Kito nok royak tu. Ha ni deriye banyok lagi. Hok 10,000, hok 15,000 sekilo tak biaso make lagi kito. Dio mahai hok 150 tu. Bata mah. Motor bata mah. Bata, bata. Dio tu yo. Puak, puak, puak. Dio kato kito sedap taka panye. Allah, isi kuning molek, puak, puak, puak. Tu yo. Oh, hok maha dok lagi, musaking. Nok royak tu, hok tu. Deriye, dale syurgo ado berapo? Berapo jenih deriye ado belako? Berapo? Pise, berapo jenih pise? Buoh topoh, berapo jenih buoh topoh? Buoh tama, berapo jenih buoh tama? Ado belako dale syurgo esok. Buoh mote, berapo jenih mote? Hok jenih sekoloh, hok jenih bute nyo anu. Allah, habih sungguh. Habih nok royak, bile tak habih nikmat syurgo. Ha, tu nok royak tu, buoh pauh, berapo jenih pauh. Pauh siku, pauh lutut, ado belako. Nok royak tu, ado belako. Ha, jenih pauh itu tak habih doh kito. Neh, ha, tu pauh nok royak, ado belako, ado belako, belako. Ha, tu dale akhirat esok. Sebab tu Nabi kato, tak pernoh mato tengok di dunio lu. Nok royak tu. Kito dale kebun, dale kebun, dale kebun syurgo esok. Allah, ya selayok. Sapa ambik ngan tange belako. Allah. Lagi tak ambik duk situ masok, bu. Tu, duk situ make. Make banyok ahli syurgo. Ore ahli masuk syurgo ke make banyok. Kalu make gapo banyok, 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 banyok. Geno buleh make banyok dale syurgo, dio lalu. Pasal apo Tuhe pelalu? Kerano nok wi dio raso nikmat. Tidak. Kalu bake ceh-ceh, tak ado masuk syurgo. Lah, sulah tak habih. Baik soh masuk syurgo lagu ni. Tidak, nok wi raso, nok wi raso. Allah, demo berapo weh? 40 ulah bata mah. Ha, tu dio sekerak beledi. Ha, tidak. Ha, make banyok. Ore dale syurgo make banyok, make banyok, make banyok. Make tak dok bedorak doh. Tak dok nok kecek doh, woh pinge ke, jatung ke, daroh tinggi ke, kecing manih, tak dok. Maring ke, tak dok, tak dok doh, cuci. Bau sedak, bersih. Allah, muko berseri, berseri, berseri belako. Doh lah jangok, cahayo tubik dari tubuh kito. Anok bidadari no royak tu Allah, pado yo kebah. Gitu yo. Sum, ceroh lah syurgo. Tak tahu nok kato geno lah, Tok Ime, oh. Raso Tok Ime reboh ping raso. Reboh ping raso. Ni nikmat lah syurgo Tuhe nok wi kito. Ni ore royak innal abrara lafi na'im. Ore yang suko buat baik di atah dunio ni, lafi na'im, sungguh dio ake masuk dale nikmat-nikmat. Maksudnyo syurgo. Wa innal fujjara lafi jahim. Sapo dio suko buat jahak. Buat jahak. Ngaruk ore tu, mengaruk ore ni, zalim ore tu, zalim ore ni. Lafi jahim. Sungguhnyo dio ake masuk dale nerako Jahannam. Dio ake masuk dale nerako, dale nerako. Ore wak baik masuk syurgo, ore wak jahak masuk nerako. Tu maksud tu. Ha ni Tuhe royak siak doh. Siak duo beloh doh, kane denge kiri, kane denge kiri, kane denge kiri. Ha ni keadae kito hidup dunio. Sebab tu kalu ore tak belajar, tak gapo, tak tahu bendo ni, duk denge hanyut, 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 hanyut. Tak tahu ke arah mano nok gi. Tak tahu jale mano yang dio nok jale gi sapa akhirat. Ha ni ore sesak hidup dunio. Hok ni lah ore tak kena denge semaye be. Ore tak kena denge ugamo. Ha, duduk nok wi jadi sesedak-sedak dio. Dio beraso nok kelubung-kelubung. Dio beraso nok telanye, dio telanye. Dio beraso nok pakai seluar kendo-kendo. Tekoh nok pakai seluar ketak-ketak. Ore tak reti ugamo. Ore tak ambik ugamo buat nilai. Ore tak ambik ugamo buat ukure dale hidup dio. Ore ni ake sesa di akhirat esok. Yo ugamo kato ugamo, ugamo ni berkali ikut itu lah. Sapo dio nok kering pun buleh, tak dok kering pun tak dok gapo. Ha, tu dio beraso kato lagu tu. Ha, tu nok royak tu. Ore tak reti ugamo lagu tu doh. Ha, tak reti ugamo banyok. Dale dunio ni banyok, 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 banyok. Ha ni dio nok royak tu. Sebab tu Nabi dio royak satu persatu, satu persatu. Ha tu Nabi royak kepado kito. Sebab tu ore ye mano, ore apo ni? Ore tak dapat cium bau-bau syurgo. Ore tak dapat cium bau syurgo ni ado tujuh. Tujuh golonge ore. Ha, tak soh kato nok masuk dale syurgo, bau syurgo pun tak leh. Di antaro gapo namo? Iaitu ore yang bersifat denge sombong. Ke tidak? Ore bersifat denge sombong, ore ni akhirat esok tak leh bau syurgo. Ha, sebab tu tak leh sombong kito. Tak leh sombong. Kito lo ni panggil apo? Tengok. Ore tani panggil tenggok, tenggok. Ha, tenggok. Besar diri. Ha, besar diri, pege diri. Ha, ni panggil ore tenggok, ore sombong. Tak tego ore dio ni. Temu jale tak tego. Aduh, hawa dio ado duit banyok, hawa dio ore kayo, hawa dio ore pakat tinggi. Allah, sombong sungguh. Tidak. Ha, ore sombong ni tak leh bau syurgo. Tak ake ciumke bau, bau apo ni? Ha, bau syurgo. Tu di antaro. Yang keduo, ore tino yang berpakaie tetapi telanye. Ni nok royak tu. Tak bau syurgo jugo. Ore tino pakaie, paka, tapi paka pun telanye. Aku mano pulo doh paka telanye. Yakni pakaie dio supo dio telanye doh. Apo maksud? Paka ketak. Supo denge bukuh woh nako, woh cempedok. Duk terik rak, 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 rak nak nahri. Duk tembo jahit. Ha, Ha, nok bekoh jahit. Ha, ni ore tino paka ketak tok bahau syurgo di akhirat esok. Tok soh kato mu nok masuk syurgo. Paham kito ramai doh. Masyarakat kito lagu mano hari ni? Mudo-mudi kito lagu mano hari ni? Ni nok royak tu berpakaie tetapi telanye. Ha tu. Paka tapi telanye. Apo maksud telanye? Napok bodi dio. Tok napok kulik yo. Kulik tok napok, keno lindung denge kain tu, kain seluar tu. Tapi kalu ambik pisa apo, pisa kecik tu, ceret, napok lalu doh. Betuk tubuh dio napok habih. Ha, poho dio besa mano, punggung dio besa mano, peruk dio besa mano, lenge dio besa mano, dak pe dio besa woh betik ke, besa putik nyo ke. Napok habih, napok habih. Hanyo tok napok kulik. Ha, tu panggil berpakaie tetapi telanye. Sebab telanye doh. Kito tengok pak, aloh, dio ni, aloh. Oh yo, kito tengok, aloh. Duk bunyi cak, cak, cak. Sepo beluk angkat upe doh. Gino, muko napok habih, la ilaha illallah. Mari beli nasi kerabu pagi-pagi, kito pun renyeh ute mato, keno tatu lalu doh. Hok duk dado lah, besa woh betik Holland. Demo tok, Allahu Akbar. Sepo nge gelembung coh doh. Ambik jarum tok pak pung coh doh. Duk lik, lik, lik. Duk berdenyuk. Allah, Allah. Ha, tu panggil telanye. Takdok bezo nge telanye. Hanyo tok napok kulik yo. Tok napok kulik yo. Ha ni nok royak tu. Ha ni, tok napok kulik yo, tok napok kulik yo. Kalu napok kulik, takdok gapo lah. Ha ni nok royak, Allahu Akbar, banyoklah mudi-mudi kito. Neh. Ha, mudi-mudi kito, anok-anok daro kito, buje-buje kito. Kelai paka ketak, la ilaha illallah. Apo tu paka ketak tu, takdok mugo lain. Nok menarikke ore jate tengok dio. Tu yo. Kalu buko keda gak, nok tarik pelangge. Nok cari ลูกค้า. Wi mari beli banyok keda dio. Sebab tu lah ore tino pun. Ore tino penyakit hok besa sekali, dio raso dio jangok. Ha, hok ning tok nok kecek doh lah. Doh tindih di penyakit ning tok nok kiro doh. Nyo berjangok jugok. Dio kato, "Alah, mu jangok sungguh. Cok yo mu kalu paka baju tu. Tu baju sekat pusak tu. Kok terik tu baju jadi beri tu. Oh, ore tengok mu lu, aku tengok lah. Mu gi nok mari nok pagi. Gi ditorong pagi tu. Ore pakat tengok mu belako. Mu, tue mu tu jek je mu tengok, tengok. Tok tengok ke lain, tengok mu. Mato tengok sup mu di tu. Oh, jadi mu deh. Jangok dek mu lu." Ha, tu takdok gapo doh lah. Nok pagi, nok pagi, nok pagi, takdok berhenti gaduh doh. Ha, yo tok leh. Yo hok tu besa sekali, besa sekali, besa sekali. Ha, ni nok royak tu. Doh ore kato jangok, tok kaba gapo doh, tok kaba apo doh. Ha, ni nok royak tu. Tok leh dale Isle ni, tok leh, tok leh, tok leh kito. Buke tok leh paka seluar, buleh nok paka seluar, tapi jadi ebe. Seluar ebe, gebeg, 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 gebeg. Ha, tu. Jange hok terik rak, rak, rak. Allahu Akbar. Sepo ula sawo make bewok doh. Tok rok nok gi doh. Kenyi bewok duo eko. Ketak. Ha, tu. Ha, yo, tok leh, tok leh, tok leh, tok leh. Ha, ni Isle. Isle yo aja habih. Allahu Akbar. Ning ugamo Isle nok royak tok leh. Yo pasal apo tok leh tu? Jadi fitnoh kepado ore lain. Fitnoh. Sebab tu Tuhe royak, "Al-fitnatu asyaddu minal qatl." Fitnoh tu lebih bahayo daripado bunuh lagi. Daripado bunuh lagi. Ha, tu Tuhe kato. Tuhe kato fitnoh ni lebih bahayo daripado bunuh lagi. ฆาตกรรม. ฆาตกร nok royak tu. Ha, tu nok royak tu, lebih tu lagi. Lebih tu lagi. Wak geno, kalu bunuh yo bedeh pun, apo doh, tak ado apo, cuk. Sore tu yo, tapi fitnoh ni gak Allahu Akbar. Gi ko tu demo tengok, gi ko ni demo tengok, dio sore ni berapo. Berapo wak wi ore doso banyok mano. Ho, gi ko tu pakat mecak-mecak, วัยรุ่น sajo itu. Gi ko ni, Allah. Aduh, ore mano ni, ore mano? Ha ni yo. Tak leh, Isle tak leh, Isle. Ha, sebab tu ore tino tak digalokke paka minyok bau. Ore wanito, ore perempue ni tak digalok paka minyok wangi. Air bau, kito sini panggil air bau. Sekiro kalu nok keluar daripado rumoh. Duk dale rumoh tak apo. Duk ngato laki lah mandi nge air bau tak apo. Tapi nok keluar jange, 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 jange. Apotoh lagi kalu kito make up, kito jangok. Allahu Akbar. Gi make pulo, ore duk leting nok make nasik tak jadi gagik nge kito duk bejale. Jangok. Nge lecu lagi, nge apo ni, lecu pipi lagi. Nge hidung macung lagi bejale, Allah, cuk lah doh. Alu, baka cuk lah doh lah, nyela cahayo. Lepah tu terik lah, demo kato หันปลา. Allah, nyo bejale serupo ike duyung doh. Tah, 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 bejale turun kereto, make buluk. Ore lepah sejamu duk tengango. Tak jadi nok suak, dio tengok kito. Habih lecing. Oh, pikul doso, junjung doso kelik. Ha ni nok royak tu. Isle tak leh. Ha, tu tak leh, tak leh, tak leh. Tak buleh, tak buleh, tak buleh. Ha ni nok royak tak leh, tak leh. Kalu paka minyok bau tak ado kecek doh. Paka kering-kering, paka loca-loca, hok bendo bau lah. Ha, bau serbok menarikkan lelaki untuk memandang kepada dia. Menarikkan lelaki supayo memandang kepada dia, lepas tu tengok dio. Tak buleh, tak buleh, tak buleh. Kito mendorongkan ore buat maksiat. Ha, tu nok royak sebab kito, sebab kito, sebab kito. Jange, jange, jange. Sebab tu dio royak so-so dale hadih Nabi. Ore tino bilo nok keluar pado rumoh, gilah ko selik-selik, jange masuk ko ore rama. Lepah tu pakalah pakaie ye buruk-buruk, kelabu-kelabu. Kito dok, buke kelabu dok kito. Cari hok nyela sekali tu, hok kubah murih tu. Hok kubah mak tu. Ha, supayo apo? Supayo nok menarik ore tengok, pandange ore. Bo paling tengok, aduh. Tengok. Aduh, pasal tengok ye keduo. Pah tengok ye keduo. Ish, pasal tengok ye ketigo. Bo tengok ye ketigo, tak ado alih-alih mato dio tengok situ. Ha. Pah tengok pulo doh pun, tak tengok lain. Buke tengok di selipar. Ha, tengok di kocek baju dio, nge kocek seluar. Ha, tak leh selalu doh. Hare, hare, hare. Pah banyok lah mung kito. Oh, keno hok cuk seluar ketak. Geno tigo. Turun ketak belako pok yo tigo ke. Jahit dio minto maah. Jahit seluar. Kalu buleh, kalu seluar buleh kecek ke. Hei tue ku, padelah pakai aku ni. Aku tak leh nok ni, aku terik bena doh ni. Ha, tu jahit kalu buleh kecek nok royak tu. Benih-benih tu kalu buleh kecek. Hei tue. Bolah. Wi ko ore lain pulok seluar ni. Aku tak ikat nok tahe doh, terik bena ni. Ha, tu nok royak tu ketak ping, ping, ketak sungguh, la ilaha illallah. Tak malu jale dapek ore serupo telanye doh. Serupo co bare ko ore doh. Nge punggung tunggik cukup. Ha, tu nok royak tu. Ha ni nok royak. Ning tak bau syurgo, tak soh kato nok mipi nok masuk syurgo. Ha, tu di antaro nok royak tu. Tu di antaro. Yang ketigonyo, ore mengamalkan amale akhirat untuk mencari dunio. Ha, ni tak bau syurgo jugo. Tidak. Ore mengamalkan amal akhirat untuk mencari dunio. Untuk mencari duniawi. Dunio, dunio, dunio. Tidak. Ha, yo wak amal akhirat. Yo baco, tapi duk cari dunio. Buke ikhlah nok wak amal dok. Ha, buke ikhlah nok wak amal dok. Tidak. Ha, yo duk wak amal tu ado sebalik. Sebalik nok ko dunio. Nok ko dunio, nok yak nok ko dunio. Ha, ni ingak molek, ingak molek. Ha, tu. Yang keempaknyo, ore tino wanito yang memitok cerai dengan tanpo alase ugamo. Tak bau syurgo jugo. Tidak. Isteri yang memitok tolok kepado suami dio dengan tanpo alasan, dengan takdok เหตุผล gapo. Be, cera kito be. Itulah kito geno. Cera lah. So tanyo geno-geno pun. Cera. Ha, tidak. Mitok tolok, mitok tolok. Dengan tidak ado alase ugamo. Kalu ado alase ugamo tak apo. Be, cera kito be. Ha, geno. Duk ngan be takdok wak gapo. Takdok wak gapo be. Duk lakoh peruk yo male-male. Takdok berhenti tengoh dok. Cera lah be, wak gapo lagu tu. Ha, tidak. Ha, tu tak apo. Tidak, tu laki tak rok. Tak rok. Dulu tak apo, sekarang kencing manih dah, dah. Ha, tu kalu bini nok royak tu. Ha, tidak. Ha, ataupun cera be kito be. Ha, geno pulok nyo. Menggak air pelik-pelik lah. Duk ngan be takdok wi nafkah. Oh, jamu nasi sajo. Duit ado wi. Ha, tidak, takdok wi nafkah. Buleh. Atau panggil alase ugamo, panggil alase ugamo. Tak apo lagu tu mitok cera apo. Ni dok mitok cera, mitok cera. Takdok royak gapo namo. Be cera be. Ha, geno. Cera, so tanyo geno-geno apo. Geno mu ado jate lain ke? So tanyo ah. Cera, cera be, cera kito. Duk mitok cera. Tidak. Memitok cerai, memitok tolok dengan tanpo alasan. Ha, dengan tanpo alasan syariat syar'i ataupun ugamo. Tidak. Tak leh, tak leh, tak leh. Kalu ado tak apo. Be cera kito be. Ha, geno. Tahu be. Ketung kito tak keno be ketung. Tak apo. Oh, be ketung tu tokse tak keno tu laki ketung. Cera be, tak apo. Ha, tu alase panggil. Tidak. Ha, mitok cera sebab tu laki ketung. Dulu takdok minum ketung. Sekadung dio anok duo ni ketung. Duk saing ngan puok ketung, ketung bis. Ha, tok bini pun mitok cera. Tak saloh, tak hare dok bini mitok cera. Kerano ado alase ugamo. Tidak. Ha, mitok cera. Pah tu nok cera tok cera duk di dio lah. Tapi mitok cera ni takdok saloh. Ha, tapi kalu takdok alase gapo, jange, jange mitok cera. Tak bau syurgo. Tak bau syurgo nok royak tu ore tino mitok cera. Ha, semato-mato mitok cera takdok เหตุผล gapo, tak leh, tak leh. Ha, ni ingak molek, ni kito pedoh kito ngaji ni. Ni kito pedoh ngaji. Yang kelimonyo, yang kelimonyo bernasab buke pado ayohnyo. Ha, ni pun banyok jugo masyarakat kito di hari ni. Ha, panggil bernasab dengan buke ayohnyo. Apo maksud tak pehe lagi ni? Napok hangguk sajo, hangguk pokok itu. Bernasab. Anok gi bubuh bako buke keno pado pok dio. Ha, ni ingak molek, ingak molek. Lebih-lebih lagi, tino peruk besa. Perpue mengandung tak tahu sapo dio. Ataupun tahu dengan jate hok yo nikoh tu. Dengan jate hok yo nikoh tu lah demo pekuk. Tapi dapak anok lua nikoh. Anok tu gi buh bako dio. Tidak. Anok tu gi buh bako dio, pakai bako dio, sepupu anok dio doh. Tidak. Tak buleh di dale Isle, tak buleh, tak buleh, tak buleh. Ha, ni ado dale kalange kito di hari ni banyok sekali. Lebih-lebih lagi, bo ore masuk mitok anok tino dio, hok lua nikoh, dio wi wali. Mako budok ni berzina sapa hari kiamat esok. Tidak. Nikoh tak keno wali, tak soh nikoh. Bilo tak soh nikoh, duk berzina dengan tok laki dio buleh berapo ore anok tak dok kiro, sapa mati. Hano ya. Boh hok jate ni mati, bagi sako, wi ko budok tu buke anok dio, make harto ore. Ha ni nok royak tu anok luar nikoh ni bahayo sekali nok royak tu. Badih besar denga kehidupe kito, denga ugamo nok royak tu. Ha ni nok royak. Ha, tu. Nah, supo tu jugo anok buke anok kito, pero buh bako kito, tak leh. Ha ni panggil bernasab pado buke ayoh dio. Tak buleh. Ha, tak buleh, tak buleh, tak buleh nok royak tu. Ha, ni tak leh. Masuk dale ni jugo, masuk ore tak dapat cium bau syurgo jugo. Yang kenenyo ore yang bercelok rambutnyo. Ore yang bercelok rambutnyo menjadi hite denge warno hite. Tidak. Ore celok rambut, celok rambut, celok rambut, celok rambut. Ha, tidak. Ha, dio kato, oh, mudo lagi doh. Kawe tak ado tuo mano lagi. Gi duk celok rambut, celok rambut. Tak leh, tak leh, tak leh. Tidak. Ha, celok rambut wi jadi hite, tidak, tak leh, tak leh. Ha, kalu hina tak apo. Ngan hina tak apo. Ha, tak apo tu. Tapi gi celok jadi hite, nok lari daripado tuo, tak leh, tak leh, tak leh. Sapa cabuk hube tak molek doh dale Isle. Cabuk hube, cabuk hube. Ha, ado jugo hukum dio cabuk hube nok royak tu dale Isle. Apo tu? Panggil setengoh daripadonyo supayo ngatak redo. Tuo tu, Tuhe wi tuo tu. Tokse tengok tuo. Ha, nok tengok mudo sokmo, mudo sokmo tak leh jugo. Ha ni nok royak tu, Isle ni dio royak sako satu persatu. Yang ketujuhnyo, ore yang membunuh. Ore yang membunuh ore. Ha, ore yang membunuh, nok royak tu tak leh jugo. Tak leh jugo nok royak tu. Ha, hok ni tak nok kecek lah, ore bunuh ore ni. Ha, nok royak tu. Ha, tu nok royak tu nerako, jawab dio nerako, nok royak tu. Ha, tu. Bunuh diri pun dimaki jugo. Ore bunuh diri, bunuh diri. Gatung tekok. Ha, gatung lidoh mok te dio. Lidoh duk jele, tak ado pi tengok. 3 hari baru tengok duk noneng. Tidak. Ore ni ahli nerako. Ahli nerako kerano bunuh diri. Ingat molek. Ha, kito bunuh diri, nok wi จบปัญหา, apo? Masuk nerako. Ha, tak tubik-tubik. Ha, ni nok royak tu, ingat molek ore bunuh diri. Ha, ni. Ha, ni ore tak bernasib baik, ore tak dapat cium bau syurgo. Ha, tu ingat molek, ingat molek, ingat molek. Ha, ni di antaronyo. Akhir sekali male ni, apo namo? Iaitu ore yang duk keno gatung di dale apo? Di dale geronggong api nerako di akhirat esok. Ha, ore duk keno gatung di dale geronggong api nerako, dale nerako duk keno gatung ore tino. Gapo namo weh gambare yang kepak? Gambare yang kepaknyo, Nabi duk royak kepado Fatimoh dio denga Saidina Ali. Nabi kato tergatung denga duo kakinyo di dale geronggong api nerako. Ha, tu. Duk gatung. Duk dale geronggong, geronggong, geronggong. Reti dak geronggong ni? Supayo kito wak perone besar. Neh, kito wak baka besar perone, kayu besar. Kito gi tengok pagi esok, meroh dale. Bulak masuk dale geronggong tu. Api baro, tapi dale geronggong tu. Meroh. Kalu ore nok baka ubi kayu lah, celah tu. Tak itu. Start masuk doh. Ngekoh doh. Ha, duk dale geronggong tu. Nerako. Allahu Akbar. Duk noneng, noneng, noneng. Mako Nabi tanyo, "Ya Jibril, apo kesalahe ore tino tu duk gelepa tu? Duk noneng, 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 kaki keno ikak. Ha, kaki keno ikak." Jibril pun royaklah. Inilah keadae umatmu lagi ke date Muhammad. Apo kesalahe dio, ya Jibril? Jibril kato kesalahe dionyo, dio keluar daripado rumoh dio denga tanpo izin suami dio. Hok ni banyok itu. Tubik luar rumoh tak ado mitok อนุญาต tok laki. Ha, habih. Bah kito tengok lo, taro tu nah. Ha ni. Kito pande remeh. Kito pande mudoh-mudoh. Kito pande perih yo bendo lagu tu tu. Tubik perem, perak. Gi ke mano tahu. Tok laki cari. Bok sapa pukul 11 tok laki cari lapa nasi. Apo yo gi make pulut cenok. Tak dok royak. Bahasa ni baru napok bini yok kelik woh pauh, napok bibik woh pauh denga woh lima, 2 kilo. La ilaha illallah, mek mung. Hei, mu gi ke mano hari ni eh? Aku ni cari pah ke mano, pah oleh paga, pah oleh songkrok. Aku tengok belako le apo ni? Dale telago buruk, mak jatuh telago buruk. Tak dok napok gelegok. Ha, dio dok. Apo bini royak tegi make pulut cenok. Lah, apo tak royak mek mung? Hei, aku nok royak keno mung duk taruk di mano? Cik mung lah, kereto nok gi doh. Duk panggil-panggil lek belake rumoh pun tak dok. Gi tengok rumoh tepi tak dok, gi mano eh? Aku gi tengok burung bok jambu, dio nok jua. Pade aku tak royak ke mung pun mung tak dok. Ha ni masalah ore kito. Ha, duk gaduh bok jambu, bini gi perak ke mano? Bo lapa nasi cari bini. Banyok deh masyarakat kito deh. Pah hok tok royak, hok tok mitok kebenare tu gak banyok kali. Nok gi keda, nok gi, nok tak leh, tak leh. Sebab tu kalu tok laki kito nok gi kijo jauh sikit, kito mitok jadi supo ambik visa tu. Supo ambik visa nok gi Saudi tu lah. Visa nyo mano weh? Ambik visa setahun lalu. Royak be, be nok gi Malaysia ni, nok gi Kuala Lumpur ni be. Be nok gi apo bule be? Tahu sekat habih pasport tu. Oh, gini ngah be ni. Ambo nok mitok anuyak ke be ni. Ha, ambo nok mitok izin ke be ni. Kalu ado ore mati, ore sakit le kapung, kito nok gi nawak, nok gi ziaroh. Ha, ha. Pah kalu rumoh pun nok kelik pak, nok kelik rumoh mek, rumoh cik. Ha, pah tu kalu keluargo ado wak gapo pun kito nok kelik. Tak payoh royak ke be lah deh. Ha, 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 tu mitok anuyak setahun lalu. Tidok, seni. Tok laki tu, ha, tak apo, tak apo. Tidok. Kalu lah tok laki tu nok gi jauh-jauh, lambak-lambak, keno mitok lagu tu. Ha, misal tu. Tok laki tu ingat molek, pulut sagi. Kalu ado pulut sagi, pakai kiring. Ha, tak apo. Ha, tidok. Pakai kiring tak leh. Tak wi ke pulut. Tok laki tak harak anu tu, ke pulut tu. Ha, tu nok royak tu. Ha, tu nok royak caro-caro tok se wi ado fitnoh di dale ugamo. Ha, ni nok royak Isle. Duk lah kat api nerako. Allahu Akbar. Ha tu. Gambare yang kelimo, gapo namo weh? Tergantung dan memakai akan tubuhnyo sendiri. Api nerako dinyalo-nyalokan di bawohnyo. Duk make daging sendiri. Duk make daging. Tue duk tergantung, kaki duk noneng, noneng. Tapi duk make lenga dio, duk make, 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 duk kikir daging sendiri. Ado jugok bab tu. Peseng tu ado jugok Nabi tengok male Israk Mi'raj. Nabi tanyo, "Ya Jibril, apo ore tino tu ya Jibril, aku kesie ke dio. Geno yo duk make daging dio sendiri, yo daroh meroh. Make khiak, khiak, khiak telekok. Kikir berau, berau. Lek bawoh nu api duk nyalo. Lek bawoh nu tak mati doh. Aduh, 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 berbuak. Tak dok beradu doh, make khiak, khiak, khiak daging dio sendiri. Akik kaki kikir betih. Akik poho kikir poho. Nok royak tu make daging dio sendiri. Nabi tengok pelik, kesie. Nabi tanyo, "Ya Jibril, apo ore ni ni?" Nabi pun royak lah, "Umat mung lagi ke date Muhammad." Apo kesalahe dio, ya Jibril? Kesalahe dio nyo, dio berhias buke kerano suaminyo. Dio jangok buke kerano tok laki, kerano ore lain. Hok ni pun banyok jugo ore kito. Tidok, jangok buke kerano tok laki. Ha, jangok buke kerano tok laki. Paham kito banyok dok? Banyok. Koh duk nga tok laki mani maning pun dok. Rambut tak dok sisir, kemeh angguk. Tidok, apo perai. Ha, tu. Bo nok tubik gi make pulut, la ilaha illallah, mek mung. Perlu jangoknyo mek mung deh. Lah, ha. Nok make pulut pore tu. Hau, nok pore tahu lagi kereto belah. Oh, tu eh. Tu. Pah, gi pore. Tahu belah kato nok muat 15 ore, yo. Pah tu piyo jate gi kok? Tahu jate ado empat limo ore berkali. Ha, tak ado gapo doh. Dio pun berjangok lah, berjangok, berjangok. Kiro tu, nok wi ore lain tengok, buke nok wi tok laki tengok dok. Ha ni saloh ore tino. Pah hari ni banyok sekali nok gi keda, nok gi keda. Gi keda pagi weh, berjangok. Tekoh duk tok laki tak ado berjangok. Sebenar tekoh duk tok laki ado rumoh lah keno jangok. Mandi tengok, tarik baju hok molek sekali dale mari. Tu hari tok laki tak kijo. Ha, paka hok jangok. Buh bedok, buh siak belako, lecu pipi, tak lecu pipi, lecu bibi muluk, lecu bibi muluk. Ha, woh kelupuk mato gapo ni nok pi cayo apo hija mudo ke. Cayo sikoku ke. Kening-kening ni perak, wi napok ite molek. Ha, buh air bahu siak belako doh. Anu kato nok gi mano, ma? Tak ado gi mano, ha, keno jangok, ma. Ho lah, keno jangok doh, weh mu tak kijo. Alah, budok ni kau tak leh ore jangok sikit. Buke nok ke pulut. Ni weh mu tak ado gi kijo hari ni, aku jangok lah. Ha, keno selamo kening dok, ma. Ni bapo suruh royak doh. Ha, tidok. Dio baru tahu, baru ngaji. Allah jangok lah, kedik, kedik, kedik di dapur, kedik, kedik, kedik tubik luar, kedik, kedik, kedik wak sai, kedik, kedik wak tubik luar. Allahu Akbar. Tanyo tok laki nok gapo weh mu, weh mu he, gapo ni weh mu. Allah jangok lah. Tok laki pun keling, telek lia kong, kong, kong. Allah, mek mu ku ingat, kau aku duk nok nikoh hamu dulu. Ha, misal doh tu. Ha ni nga tok laki. Kito keno jangok pera. Pera tok laki, kerano tok laki baru keno dale Isle. Dale Isle tengok. Pah kito jadi susah. Denge tok laki, Allahu Akbar. Tok laki kato sok anu gak memang, bau air kecing weh. Oh. Pakai kain hok cucu kecing mari dulu gini. No, aku tak ado tu lagi lah. Allah, sok-sok anu gini. Mandi dak gi mek mu ni. Allah, hang keno ni, bawah ketiak ni. Hang jebak hang tuah ni. Ha, tengok. Allah, mek mu ambik gak pucuk teraje katik. Gonyoh-gonyoh tu. Pucuk-pucuk lado atah belake tengok tu kurak ke pana mek mu tu. Ha, tu nok royak tu. Ha, tengok tok laki keno hidup molek. Ni dak, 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 dak. Nga tok laki tak karik, tak karik. Tak leh dale Isle. Dale Isle tak buleh, tak buleh nok royak. Ni ngaji, kito nok ngaji ni kito nok พัฒนาตัวเอง. Ha, kito nok พัฒนาตัวเอง. Mano hok tak betul, kito betul lah. Ni keadae. Kerano Isle dio jago benar fitnoh. Fitnoh ni besar sekali nok royak tu. Ha, sapa kito tengok, ambo duk tengok dale kitab-kitab ulamo kato gano. Kalu ore gi panggil tok laki, tok laki tak ado, ado bini di rumoh. Dio suka soro wi jadi kasa. Tu jago fitnoh. Sebab tengok tu. Cubo tengok sebab apo tu? Bime takut, takut fitnoh. Bime takut fitnoh. Ore mari kito, tok laki kito namo mak. Saing dio mari, "Mak, assalamualaikum. Assalamualaikum, be mak." Eh, gi mano? Napok mutu? Aduh. Ko mutu apo putih dio? "Be mak, assalamualaikum." Duk wi sale. Tok laki kito tak ado, be mak tak ado. Kito bini, kito pun selalu. Jadi buko, "Waalaikumsalam." Bini tu, "Waalaikumsalam." Be mak tak ado. Nok jupo be mak, mai pukul 3 hari. Ha, yo gi taning. Sudoh. Ore tu pun kelik doh. Kelik ore tu pun. Ha, tu. Neh, ore tu pun kelik lah. Dio kelik denge, "Eh, sapo dio moh mak ni bunyi soro kasa ni?" Tidok, apo bini mak. Bo yo mari jupo nge mak. Mak, dio tanyo, "Piyo mboh demo mak hari kawe mari tu? Pagi tadi takdok bunyi suaro kasa tu, piyo?" Mak pun royak, "Bini kawe." Ha, gitu ke? Ha. Dio tak leh lah dale Isle ni. Jange wi jadi lembuk. Jange wi jadi lembuk suaro tu. Bime takuk pitenoh ado. Tok laki takdok, ore asing. Ha ni nok royak. Tu nok royak dale Isle. Dale Isle tak buleh. Kito dok. "Assalamualaikum, Mak." "Oh, Mak, assalamualaikum." Kito, "Waalaikumsalam." Lah, hei, lamo takdok duk mano, lamo tak nampok lah, hei. Be mak takdok, naik, be mak takdok pun. Gitu. Tok laki takdok panggil naik. Ha, hasil kito ni. Hei, naiklah. Allah, hei. Allah, hei, kito lu duk kecek be mak kato nok kerjo di rumoh. Hei, be mak takdok, kare je kelik tu. Naik ha dulu. Siap lah doh. Kalu ore karung, siap lah doh. Kalu ore ado hati doh duo ni, siap lah doh. Tidok. Ha, tapi Isle tak leh, tak leh. Sapa jawab sale dio alih soro, alih soro, alih soro. Tok suruh wi ce, tok suruh wi jadi bunyi lembuk. Kito dok, "Waalaikumsalam." Alah, dio terdengar soro bini mak gak aku gak, oh, serang naik atah kepalo. Ha, itu dok, tak leh, tak leh, tak buleh, tak buleh. Ha ni Isle jago sapa tanggo tu, nok royak kato. Halusi tak halusi nok masuk syurgo Tuhe. Bime takuk, takuk jadi pitenoh. ป้องกัน mulo-mulo lagi doh sekak. Ha, sekak. Bime takuk menjadi pitenoh. Apo pitenoh? Yang pertamo, hubunge di antaro duo ore yang hare ni. Ha, tok laki takdok. Ha, baru tok laki takdok. Misal kito kato ado hati doh dio ni, duo ni. Ha, nok buleh tok laki kelik ni, gapo mano tu? Atau dio wak berjanji. Dio wak แผน kok mano? Ha, siap. Nok selikuh. Apo panggil nok selikuh? Ha, duk curi tido nge jate lain. Ha, siap lah doh. Sebab tu Isle ni Allahu Akbar. Tino jate ni gak tak nok kecek. Sebab tu moh kito ni panggil pergaule bebah ni gak Allah takdok aroh doh. Pergaule bebah, tidok, สังคมเสรี panggil. Reti dok? Ha, ni. Panggil pergaule bebah lah. Takdok ขอบเขต tino jate. Ha, mu nok gendong sapo? Ha, mu nok duk nge sapo lagu mano? Banyok moh kito, banyok, banyok ya tu. Ha, ni ya. Yang ketujuhnyo, apo ni? Yang keenamnyo tergantung duo kaki, yang bertambak kepado duo susunyo di dale, ado yang bertambak kepado ubun-ubun. Ha, ni royak ni. Ula dan kalo memake daging dan meminum daroh. Sesungguhnyo ore ni ni di dunio dulu tidok bersuci bade dio, dan tidok mandi haid, dan junub, dan nifas, dan merenge-rengeke semaye. Kito panggil ore ni masuk nerako duk tergatung, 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 pasal dio merenge-rengeke semaye. Apo dio tak suci bilo dio berjunub, berhadah besar. Dio tido nge tok laki dio, lambak nok buleh ko mandi. Habih subuh. Dio tu habih doh subuh. Nanti mandi dekak nok zuhur hari. Ha, tidok. Sapa lepah waktu semaye. Ha, dio mari haid. Habih doh, tapi tak berlima lagi. Takdok kato-kato gaduh-gaduh nok berlima, nok semaye lah. Masuk waktu doh, tak karik. Kalu dio berlima, dio keno semaye lalu. Dio cerdik malah nok semaye, dio pelambak berlima. Ha, haid ko nifas ko supo. Ore ni panggil cerdik dionyo nok merenge-rengeke semaye. Ha, panggil ฉวยโอกาส, tokse semaye. Ha, ni nok royak termasuk nerako jugok Nabi tengok. Satu คดี jugok di akhirat esok. Ni male serok merok Nabi royak ni. Ni male serok merok. Ni nok royak kesalohe ore tino hok pisik. Hok duk keno baka biaso Nabi tengok, oh, berjuto-juto. Male tu tak kiro. Ni hok duk tergatung ni. Semile keadae gambare yang Nabi tengok. Ha, hok Nabi tengok. Yang ketujuhnyo tergantung hal keadae kelu, tuli dan buto. Duduk dale geronggong api nerako. Mako Nabi tanyo Jibril, "Apolah Jibril ore ni ni? Mato buto, telingo tuli, tak leh kecek, kelu. Bisu, bisu, tigo ni. Duk dale geronggong api nerako, ore tino. Ore tino." Lah, Nabi kato geno ni, "Ya Jibril, sebab gapo ore tino ni?" Jibril royak kato, "Umat mung lagi ake date Muhammad. Ore tino ni mendateke anok zina, dinasbahke kepado suaminyo." Allah, hok ni pun jolo jugok. Banyok dale masyarakat kito hari ni. Tak kiro di mano. Ha, di kalange ore Isle ni royak di antaro banyok jugok. Ore tino dio berzina sapa buleh anok. Bo buleh anok, dio kato anok tok laki dio. Tu dinasbahke kepado suami dio. Ha, tu. Yo duk main nge jate lain. Duk kenok nge jate lain, duk tidur nge jate lain, duk selikuh nge jate lain. Tapi dio ado suami, punyo suami. Bilo tubik anok, dio basoke anok kepado suami dio. Dio kato anok tok laki dio. Keno tak ado emeh. Ado gitulah. Ha, gitu dak? Jadi, ado tok laki ni satu jugok. Ore tino nok royak tu. Nah, dio duk curi, duk tidur nge jate lain sepuah-puah hati dio. Sapa lekak anok, sapa mengandung. Bo tubik pak dio tanyo, "Oh, nok buleh adik pulok doh deh." Ha lah, abe kito kok gajai. Padahal dio main nge jate lain. Ha, itu dak? Buleh anok nge jate lain, selikuh. Ha, apo panggil selikuh? Selikuh. Curi, curi gi tidur nge jate lain. Sapa buleh anok. Ore tanyo anok dio, anok tok laki dio. Ning nok royak tu, ning nok royak tu keno gatung dale nerako jugok. Pah ado dok bendo lagu ni dale masyarakat kito doh hari ni? Neh, ado ke dok? Belana-lana kota. Hanyo kito tahu tak tahu yo. Hok tahu tu tahu gi. Hok tahu tu tahu gi. Hok dio mulo royak. Tu. Tu buke anok dio tu. Tengok lah tu, meh tak ado sikit habuk. Dio tengok meh sapo, meh sapo, meh sapo. Ni kawase rumoh kito ni meh sapo jate. Tengok, meh sapo. Ha, dio bubuk, susih, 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 susih royak. Ore tahu lah ko. Tok laki ado. Dio duk curi tidur nge jate lain, sapa buleh anok. Ha, ni nok royak, Allahu Akbar. Ni nok royak tu duk gatung dale api nerako, dale api nerako, Allahu Akbar. Bendo ni banyok sungguh pado Nabi royak pun banyok. Bendo ado berlaku dale sangkung kito, dale masyarakat kito. Bendo ni buke duk royak sajo dok lah. Apo panggil ado สภาพเป็นจริง. Keadae sebenar lagu tu nok royak tu. Ha, ni suluh tengok. Sabit Nabi dio suruh pilih lah nok wak ibu. Hok tino pun pilih lah bapok. Sat ni, bendo lagu ni ni. Bendo lagu ni nok royak ni. Ha, mulo-mulo tak apo. Dah lamo-lamo yo jadi, yo jadi. Sebab tu ore tuo dulu yo kato geno. Ore tuo dulu kato geno. Yo pese ke anok dio. Kalu demo nok bini, kalu we tak dok, we mati dulu, ingat deh. Tino mano demo nok wak bini, jange duk wak sehe dulu. Tu ore tuo pese mena-mena. Jange duk wak sehe. Apo jange duk wak sehe? Mu jange duk gendong dulu, jange duk cuik, jange duk cocoh dulu. Ha, tu kalu tino mu nok wak bini, jange duk sehe, jange duk wak sehe. Jange duk jupo, jange duk cuik, jange duk gendong. Melainke mu nikoh dulu nge dio, gendong. Ni ore tuo pese. Geno kito tengok di hari ni hikmat ore tuo pese. Kerano bilo kito duk dulu, belum nok nikoh kito kena doh, duk begendong, make mi sekali doh. Make mi celuk sekali doh, make rojok sekali, make sate sekali doh. Walau tak tidur sekali pun, duk gi mari sekali puah doh. Bertahun-tahun doh. Bilo nikoh tak tahe lamo. Dan nikoh sungguh tak tahe lamo, cera pun doh. Sebab cubo tengok ore hok pekuk lagu mano. Tahe lamo doh hok pekuk. Ha, gi pekuk duo ore ni. Nikoh lah tak dok gapo, dio menekuk muko bekuk doh. Neh, panggil gi takak same, gi same basoh. Takak basoh panggil. Ha, panggil duk duo tu. Nikoh. Tapi nikoh, kade buleh anok sore. Tidok ke tak dok buleh anok dok. Baloh, baloh, baloh cera. Kerano dio duk lamo doh, tahu peruk mok aku doh. Hok tino pun tak cayo ke hati jate, dio tahu hati jate ni jahak. Geno dio tahu jahak, nga dio dulu. Denga dio dulu nok buleh ko nikoh lagu mano, yo guno dio tu. Dio tahu doh hati jate ni lagu mano. Dio tak cayo ko jate ni bilo dio duk duo kali ni. Bilo jate ni ado tino lain lagi, dio tak cayo doh. Geno? Kerano pasuk paka dio doh. Dio tahu doh jate ni lagu mano tekoh nga yo dulu. Tekoh main fai nga yo dulu lagu mano. Tido doh. Demikianlah kalu yo ado tino. Dak, yo tido nga tino serupo aku dulu, yo dak? Ha, yo tak seh lah. Ha, ni ngoyak, sebab tu tak leh wak seh. Ha, itu kato jange wak seh. Apo maksud jange wak seh? Jange guno dulu. Ha, tapi ore dulu, bilo nok apo ni, nok bini, ore tuo gi masuk mito, tak kena. Kalu samo sekapung tu kena lah. Kalu tak samo sekapung tak kena, tak dok hubunge duo ore ni. Gi masuk mito. Baru nok kasih baru duo ni. Bilo hari nikoh tu gak, weh, malu lah duo ni. Tido dale, tino duk kenaling paling belake. Hok jate duk tok tange terakhir ni wak geno lah ni ni. Tidok. Buat tepuh sikit gak tino pun. Ambik bata golek tok sepade. Lamo mano nok buleh tido? Lamo mano buleh tido? Kerano dio tak pernah jupo lagi. Baru dio nok kasih, baru nok tane kasih di antaro satu denga samo lain, oyak tu. Suami isteri baru nok tane kasih baru. Habih tu lambat. Bilo dio kasih doh, barulah kasih mulo-mulo. Dio kasih, kasih. Kerano aku tak tahu peruk mu, mu tak tahu peruk aku. Samo-samo tane kasih kepado duo ni. Ha, si suami kasih kepado isteri, isteri pun kasih kepado si suami. Tak dok perangai gapo mu aku. Ha, ni tahe lamo. Habih ore tuo dulu tak dok cera tengoh jale, tak dok. Samo-samo tuo. Tanyo pokcik umur berapo doh? Pokcik nok masuk 80 doh. Gigi ado sabuk doh. Tengok tanyo tino lok. Makcik ni umur berapo doh? 60 lebih, 7, kat 70 doh. Tikah 8 tahun duo tu. Oh, tengok. Cera dok pakcik? Tak rajin baloh. Oyak jame dulu. Ore duk sampak, ore tuo-tuo dulu gitu doh. Lah ni serupo baju Lego doh. Tidok. Baso nok ambik, baso tokse tahu. Beli lain pulok. Apo panggil samo-samo tak hira. Sia kato ไม่แคร์. Aku pun ไม่แคร์, mu pun ไม่แคร์ jugo. Ha, tokse sudoh. Cera, cera. Doh itu nok sangat aku tak lacak lah apo ni. Ha, tu nok royak hari ni, hari ni, hari ni, hari ni. Ni keadae hari ni. Ha, keadae hari ni royak tu. Ha ni kesalahe nok royak ore tino ni royak. Yang kelapenyo, tergantung kepalonyo seperti kepalo babi, tubuhnyo supo dengan himar. Ha, supo dengan kudo, nok kudo, supo kudo, himar, himar, keldi. Ha, keldai, neh, supo dengan himar tu. Ha, tu. Palo supo palo babi, tubuh nok supo dengan himar. Himar, nok supo kudo tok kudo, kudo kecik tu. Ha, ore Siye panggil gapo? La, la tu. Ha, tu himar, himar. Ha, tu. Mako Nabi tanyo. Ha, tu. Nabi tanyo, apo ni kesalahe ore tino ni, jadi kepalo babi ni? Jibril kato, ni umat mu Muhammad lagi ake date. Gano? Ore tino ni dio suko mengadu-ngadu dan dusto. Tekoh dio duk atah dunio dulu ngato laki dio, dio suko mengadu-ngadu. Suko beroyak. Tidok. Suko beroyak dan jugo dusto bohong. Pana mereko-reko. Be, loh, hei, ore lah, duk rumoh kau, hei. Tengok dio tu duk kato, berak sungguh gini. Duk ngepek ko bini yo, duk ngepek tok laki yo. Sekak yo belaki bini. Loh, tak biaso beli kakah mah. Ha, tidok. Padahal yo wak cerito nok tok laki yo beli mah ke dio. Tidok, bohong, tidok. Suko mengadu-ngadu, buat bendo, nok royak tu. Ha, nok royak. Ni perangai tino lagu ni, duk dale nerako jugo akhirat esok. Allahu Akbar. Ha, gitu dok? Tu mengadu-ngadu, suko beroyak, beroyak, beroyak. Tapi dusto, bohong. Kito panggil reko-reko wak sendiri. Apo yo nok yo reko, reko, reko wak sendiri. Ha, ni ingak molek, ado jugo perangai ore tino lagu ni. Ha, tino royak tu. Yang kelape, yang kesemilenyo, ore tino ni tergantung dengan rupo anjing. Api dimasuk ke dale mulut, keluar daripado dubur. Ore ni rupo dio rupo anjing duk nonai, nonai. Malaikat buh api dale mulut, tubik ko punggung. Tubik ko punggung. Ore tino. Tapi rupo serupo anjing. Nabi tanyo, "Sebab apo ore tino ni, ya Jibril?" Jibril kato, "Ning dah, ore tino, perangai dio sakni tu suko membakik akan manusio. Lagi pulo banyok dengki berdengki." Ha ni rupo anjing. Suko bakik. Oh, dio kecek ngan dio, bakik lu, bakik lu. Ha ni ore suko bakik. Alah, mung tak ingak doh tu. Hari tu sapo dio tulung mung? Alah, wak tak ingak. Kak yo baik duo ore tu, alah, ha, tersesaing ngan kito tu. Keno dengki. Betul dok? Tak dok apo kali dio, tak dok gapo kali, tapi suko bakik dio. Suko bakik. Dah dulu itu piyo tulung mung. Alah, lah ni tak ingak ore doh. Padahal dio tak dok gapo, bukan ado baloh. Dio bersaing ngan ore tu, tapi dio ado dengki. Tidak. Sebab dio dengki ngan ore tu, dio bakik, dio bakik, bakik. Ado dok ore kito lagu ni bakik? Belana-lana. Ha, bakik, bakik. Puconyo dengki. Dio takut kito tu hidup baik ngan dio tu tinggal dio. Padahal dio ni dok, kito saing belako, baik belako lah kapung. Dio tak leh doh, dengki doh, dengki doh. Dio bakik lah, bakik, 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 bakik. Ha, ni nok royak tu, kesilape jugo ni. Satu kesalahe besar di akhirat esok. Ni Nabi duk cerito kepado Fatimah berduo Saidina Ali. Ni hadis ni, ni. Panje. Ha, Nabi kato, "Ittala'tu finnar," aku gi jengok tengok dale nerako. "Fara'aitu aktsara min ahliha." Aku tengok kebanyoke ahli nerako, an-nisa'u, ialah ore tino. Tu Nabi royak ke Fatimah. Lalu Saidina Ali tanyo, "Gapo ya Rasulullah?" Fatimah kato, "Ayoh, ayoh royak lagu mano? Apo ore tino ni duk?" Nabi royak bele-bele, teriok bele-bele. Teriok bele-bele, royak bele-bele. Nabi bime Fatimah takut keno masuk dale gulunge demo ning katik. Kerano yo anok tino. Ha, Nabi kato, "Aku beraso kato duk napok mato lagi male Isra Mi'raj." Ha, tu Nabi dio royak cerito kepado Fatimah dengan Saidina Ali. Bilo duo ore ni gi ziaroh Nabi ke rumoh dio.